我來看盧浮宮進前著賊偷，這予偷提去的物件，到目前是猶揣無。若上新的消息，盧浮宮宣布講，因為有發現部分的結構傷舊啊，有安全的疑慮，所以先共一个展示廳佮部分的辦公區關起來。10月拄才發生重大珠寶偷提案的巴黎盧浮宮，閣成做新聞焦點。官方宣布，因為發現建築物的結構有缺失老化的情形，因為安全，所以共豎立一樓一个展廳佮部分的辦公區域封起來。按呢先做，予大家看著盧浮宮長期的安全佮維護問題，愛做全面的改善。 Le premier message, c'est en effet hiérarchiser clairement les priorités, les investissements qui sont considérables, et remettre au premier plan tout ce qui concerne les infrastructures, la sécurité, la sûreté sans doute, mais aussi l'incendie, l'inondabilité, la formation des agents, etc. Donc ça, c'est vraiment notre premier message. 頂個月一件光天白日的偷提案件，損失8800萬歐元，也予大家看著盧浮宮的安全漏空。這邊宣布欲共部分的展廳封起來，予盧浮宮的問題愈來愈濟。審計院佇最近也講，盧浮宮共大部分的預算攏提去買藝術品，較無注重基礎的建築物安全佮影像監控的維護。這馬除了賊仔佇咧偷提時陣無細膩落去的奧倫尼皇后的後冠以外，其他珠寶攏猶未揣著。 No respectable person, jeweler, dealer, auction house would touch these jewels. They are simply too hot to handle, which unfortunately leads us to believe that in order to hide the crime, the criminals will have to break them down. 面對著維安佮老化建築物的雙重壓力，盧浮宮除了愛繼續追查珠寶，也愛全面檢視博物館內面的結構安全。這座全世界上受歡迎之一的博物館，欲按怎重新建立大家對伊的信任，就看博物館按怎補強維安的漏空。公視新聞綜合報導。